Әбеке, сіздің арқан қалай күшті болды. Әбеке, жүріңші, алмасын іш, Әбеке. Ос, Әбеке, мамасын. Сан, Әбеке. Десе, Әбеке. Әбеке, жұмыс істемейді, жұмыс істемейді, Әбеке. Шуламаш, Әбеке. Қалай күшті. Қырғызстанда, ыстық көлде. Сіздің туғаныңыз сөйлеп тұрмыз, Әбеке. Кім ыстық көлде туған күн жасап отыр? Айтыңызшы, сіз жасап отырсыз. Мен жасап отырмын ба? Жоқ, Максли жасап отырмын. Жоқ, Максли жасап отырмын. Мен жасап отырмын. Сіз жасап отырсыз, Әбеке. Кім жасайды, айтшы, мен секілді. Әрине, сіз. Ыстық көлге түсіп, жүріп, сіздің арқаңызды ыстық көлге түсіп, отырып, бағана бүкіл қырғыздардың аузын аңқайтып жібердіңіз, Әбеке. Айылды. Әрі жоғны. Осы әніңізге бүкіл қырғызстан алып қалды сіз, Әбеке. Шеберсі Әбекең сүйген жақсы көреді. Әбеке. Жүрем, кең ғой мен. Сіздің мәрт жігітсіз ғой, Әбеке. Сіздің қасыңызда жүрген мен де. Әбеке енді. Әбеке. Жоқ, ақша шаша бермеңіз, Әбеке. Керек болды өзіңізге. Саған, саған. Рахмет, Әбеке. Әбеке, келесі жазда қайда демалайын деп отырсыздар сіздер? Турция. Турцияға. Мен де барайыншы, Әбеке, сенімен бірге. Барасың, барасың, барасың. Әбеке, сіздің туған күніңізге арнап мен бір ән айтсам бола ма? Айтшы. Суға түс, суға іш. Жоқ, жоқ, Әбеке. Суға ертең күндіз түсеміз ғой, Әбеке. Қазір киіммен жүрсіз, ыңғайсыз ғой, түнде қалай жүрсіз суға? Айтшы, Әбеке, сіздің денсаулығыңыз үшін мен бір тамаша бір ән айтайыншы. Ұзақ жасаңызшы, Әбеке. Бір достарыңызды есіңе түсіріп, мен сізге жан досым деген бір ән айтып берейін. Жан досым, үстем болсын мерейің. Әрқашан жеңісіңді көрейін. Сырымызда бітпесін. Бітпесін. Әбеке, сіз жылы бәрі, сіз үшін. Бітпесін. Әй, Әбеке, іші басты сүйген жақсы. Сырымызда бітпесін. Капитан Оспанбек. Хоспитала секілден. Жоза шум. Жоза барды. Қырғыз. Жоза барды. Ничего, не барды. Қырғыз. Қазақ. Бір туған. Сенде киген аққалпақ. Мен де киген аққалпақ, сен де бетін жап-жалпақ, мен де бетін жап-жалпақ. Мен де бетін жап-жалпақ. Дұрыс айтады, Әбекең де бет жап-жалпақ. Сен де бетін тап-талпақ, біздің де бетіміз тап-талпақ. Қазақ қырғыз бір туғанбыз ғой, ағай, не болды? Бір туған болсаң, ішпей келмейсің ба? Ішпей келгенде? Ішіп келіп ап, нерде барда, нерде люди отдыхает. Жоқ, Әбекең, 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 қосыңшы. Слышу, қырғызды. Немере істеп отырсың? Мен сенге бастығымашы, мен. Әбеке, Әбеке, сабыр етіңіз, Әбеке. Әбеке. Чуын делайды, а? Чуын делайды, ничего не делайды, просто пьяный. Жігіт болсаң границаға шығы. Әбеке. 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 Чуын делайды, а? Әбеке, құтыңшы. Жо, мас болып қоған, бауыр. Мас болып қоған, мас болып қоған. Бауыр. Давай, документ, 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 документ. Дай документ. Әкенші, документ, документ, мен документ. Мен документім. Документ, дай. Так. Бауыр. Кішкен қыз болды, мен бастығым ғой. Сен де бастығымшы. Казахстан, да? Да. Бұл бастығым Әбекем тұр. Садықов, Әбдіжапар. Мына красавчик, мен. Так, құсылмасыңыз жүріңізші, мен өзіп жүрсім. Что за бардак? Что за чум? Бауырым, мен бастығым мас болып болды. Вы же пьяный. Не. Люди отдыхают. Бауырым, сен де бала шағың бар шығар. Бауырым, жүріңізші, көр, ренжімей. Давай, роботаға барамыз, там разберемся. Все. Қайда РУВД бауырым? РУВД жүрмесінші! Ағай, ағай, ана жақта мен подружкамды зорлап атыр көмекесің! Тоқ, тоқ, тоқ! Мою подружкам! Әбеке, Әбеке! Подождите! Әбеке, ятуда, шуда, шуда! Ана жақта мой мужчин зорлап атыр көмекесінші! Оставайтесь здесь! Жүрмесі, срочно! Поехали! Жынды ме? Әбеке! Қайды, қайтқан, Әбеке, документерді алып кетті ғой? Кім Мен қазір документ алып кел, ертең границадан шыға алмай қаламыз ғой. Әбеке, сабырсақта осында тұрыңызшы, киіміңізді жөндеңізші, иә? Сізге. Полиция, документ тез алып келем. Полиция, милиция! Көмектесіңіздерші, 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 үйім өртеніп жатыр. Аға, телефон беріңізші, үйім өртеніп жатыр. Алло, алло, алло! Не білемізді, зорлап жатыр. Бұл телефон ұрлап жатыр. Досап! Салам алейкум, братан. Как дела? Че ты отдыхаешь, да? У нас нравится, да, тебе? Иди сюда, иди сюда. Ты че? Отдыхаешь, да? У нас отдыхаешь, да? Иди сюда, Снимай, давай, снимай! Эй!
Қырғызстанда не бар еді? Туған жер қандай асты, топырағы. Көресіңдер бар ғой, әбеке! Не болды саған? Жауып кетті, әбеке! Қайда жүрсің? Ұрмадың ба, ұрмадың ба? Көп болды, әбеке, таяқ жеп қалдым бар ғой. Көзіңде көрмейді тұрыс. Не істейміз? Не істейміз? Телефон беріңізші, звондайық. Телефон ұрлап кетті ғой. Қалай істейміз, қалай қайтамыз, әбеке, мына тұрмыз не? Айттың ғой, сізді осы туған жерде жасайық, туғаныңыз. Ассалаумағалейкум, жабдықайым да. Ей! Тұстарыңа, тұста! Кім ол, әбеке, кім? Кім ол? Жаңа, мен ұрған ұрға. Сіз ұрып тастадым деп едіңіз ғой. Ұрып тастадым мен. Не істейміз, айтыңызшы. Қайтыңызшы, қазақстан. Көмектесіңіздерші, үйім өртеніп жатыр. Аға, телефон беріңізші. Ойбай, ұрлап кеткен екен. Ештеңеміз қалмады ма сонда? Қалай айтамыз? Ей! Ана қайда жүр, а? Ана қайда жүр? Ей! Документ берші! Әбеке, түсінші! Әбеке, түсінші! Ана қайда жүр!